problem. See, number one in Nigeria. Number one o. Number one o. Number one o. Number one in the country. E no, see, e no easy. Number one. Do am, do am. Bro, see, see. Oh boy. Oh, see, see. Baba, play my song now. Play my song. Put the movie down. Play my song now. Play my song. Ah, easy. Ah, easy to be number one. Number one. Number one. See. What's up, my beautiful people? Welcome back again to my YouTube channel and welcome back again to another video from One Band Media. So, my guys, like this, no be small thing wey dey really happen to Carter Efe. As in, Carter Efe feel mad like this after he find out say im music, Majala, don hit top one for Nigerian music chart and top one for also Spotify and Apple Music. No be small thing wey dey really happen to Carter Efe. After im find out say im song don break so many barrier like this, Carter Efe come dey celebrate via Instagram handle. So as Carter Efe dey celebrate im victory via im Instagram handle, omo guys, no be small thing wey dey really happen o. As im song don carry trabaye, don dey top a lot of hit song, as in don dey top a lot of hit artists music for Nigeria, yeah, and also for Spotify and Apple Music. Na wetin make Carter Efe dey celebrate like person wey wan mad like this. So as Carter Efe dey celebrate im victory via Instagram handle, the guy just dey happy, joy just full im body well well. Im just dey shout, dey hype im song. Na im Zlatan come join am for live wey be say im go for im Instagram handle. So as Zlatan come join Carter Efe for the live wey im go for im Instagram handle as im dey celebrate im song Machala, omo, na im Zlatan come follow too dey celebrate, dey congratulate am. Come also dey play this Machala for the motor wey im dey drive himself. Omo guys, no be small thing o. As in, this Carter Efe don really break a lot of barrier for this our Nigeria, yeah. Because na im first song, as in, im first song wey be say im dey drop as comedian. No wonder wey be say Carter Efe don come and come talk say im don give up on comedy, im wan start to dey drop song. This im song Machala now don give am more vibe, don give am more inspiration to drop more song. And I hope say we go dey expect more amazing song from Carter since wey im don give us this hit one, and the next one wey im go dey drop na hit upon hit. So I go just play una the video clip as Carter Efe and Zlatan dey carry dey celebrate Machala victory via Carter Efe Instagram handle. So as I dey play una the video clip, abeg, no forget to like this video, share this video, and no forget to subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching this video, guys. Bye, and I'll see you guys again in another video clip. Number one o. Number one. The grace too choke o. The grace too choke o. Oh. Machala. Oi, ladder na ladder, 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 ladder. Hey, ladder, ladder. Pause that song, man. Pause that song, yo. See, right now, first comedian to top one in Nigeria. What is, see, don't play with this guy. Don't play with us, man. Machala for life. Machala, Machala ways. It's not the fucking vibe. Stop playing with me, man. You know. History was made, man. History was made, man. History was made. Yo, Jesus. Everybody, bye bye. Go stream, go stream, go stream. Go